Kuv nyei. Very good. Kuv nyei. Yie mbuo nyanc lungh aanx hnaangx loh. Very nice. Get some more. Especially. Oh, I'm very full. And I've just sat all day. I have to swim to get some exercise before I I told Jan, I said, "Go see my gang." Yeah. Check it out. Zuov oc. Nyungc orv gunv haic deix biei biaa ndunh aqv. Zuqc aqv, nyanc duqv aqv.